Аҳәашьақәа, шәааи са сахь. Нас, шәазыхиоума алакә азыӡырҩра? Ааи. Ус анакәха, ҳалагоит. Иахьа сышәзаԥхьоит адыгаа рлакә. Дыҟан аҳак. Уи аҳ инапаҵаҟа иҟан ашәарыцацәа. Урҭ иршьуаз ашәарахырцәақәа рылазгоз ауаҩы диман. Абри ауаҩ ҽнак аҳ ус иеиҳәеит: ашәарыцацәа руаӡәк уаҩ иимбац ашәарахырцәақәа идызбалоит ҳәа. Ацәақәа рҵыхәала уеиҭанаидҵаал, сара сҟынӡа днеиртә сызиаҳә, ҳәа идиҵеит аҳ. Ус ҽнак аҳ иҿы дааит ани ашәарыцаҩ. Уԥхамшьан, умҩахыҵ, иҳәан, дихаччо диԥылеит аҳ. Уаатәа, исҭахуп исзеиҭоуҳәарц абри уахьышәарыцо зегь реиҳа ауаҩы иааџьеишьара шанас узыниахьоу. Џьушьҭ, иубац-иуаҳац шәарыцаҩуп сара, уеизгьы-уеизгьы шанас сзыниахьоузеи ҳәа ҿааиҭит ашәарыцаҩ. Акы уанымиацкәа уҟам, исзеиҭаҳә, исзеиҭоумҳәакәа џьаргьы усышьҭӡом, иҳәеит аҳ. Ашәарыцаҩ даахәыц-хәыцын, иажәабжь дналагеит. Абна иларшәу дҳәыԥшкаҿы есышьыжь еицәырҵуеит алым. Ҷкәына хәыҷык дҳәырҳәыро дацуп. Рҩыџьагьы адәҳәыԥш иаақәсны наҟ абна инылалоит. Акыраамҭа избахьеит дара, аха реихсра сзымгәаӷьит. Сгәы ирыцҳанашьоит ахәыҷгьы алымгьы, иҳәеит ашәарыцаҩ. Ус анакәха, убри аҷкәын хәыҷы иԥсы шҭоу дыкны дысзаага, иҳәеит аҳ. Данузымк, ԥсроуп иузыԥшу. Икышьас исымоузеи, сыҩны сишьҭалар сызихьӡом, сиеихсар дысшьуеит, иҳәан, ҿааиҭит ашәарыцаҩ. Ишуҭаху ҭкы, иԥсы шҭоу дысзааугароуп, иҳәеит аҳ. Бзиоуп, амала уаргьы уцхыраара сҭаххоит. Алым еснагь мҩакала абна илҵуеит. Адәҳәыԥш иаакәыршаны аҭәа шьҭаҵатәуп. Излаауа амҩахәасҭа заҵәык ааныжьны, ауаа ргылатәуп есхшьаҿацыԥхьаӡа аӡәаӡәаӡәа. Сара алым злаауа амҩахәасҭа аҿықәан схәыҵатәоит, адәҳәыԥш ианаақәлалак схысуеит. Егьырҭ зегьы аҭәа амца ацрарҵароуп. Убасҟан дысзымкыр ахәыҷы, уаҳа ахаан дсызкрангьы сыҟам, иҳәеит ашәарыцаҩ. Аҳ адҵа иҭиит ашәарыцаҩ дзыҳәаз ацхыраара ирҭарц. Ҩба-хԥа уардын аҭәа рыманы иаан, адәҳәыԥш иаакәыршаны ишьҭарҵеит. Ашәарыцаҩ ихысыбжь шаараҳаз еиԥш, аҳ иуаа аҭәа амца ацрарҵароуп. Ашамҭаз алым адәҳәыԥш иаақәлеит. Еснагь еиԥш уи дашьҭагылан дааиуан аҷкәын хәыҷы. Алым адәы ишықәибаазҵәҟьа ашәарыцаҩ дхысит. Аҳ иуаа аҭәа амца ацрарҵеит. Алым анахь иҩит, арахь иҩит, аха царҭа шамамыз анаба, амца ашыра иҩалаԥалан ицеит. Аҷкәын хәыҷ иакәзар, амцеи ауааи дрыцәшәан, дшыҟьшыҟьо адәы данаақәха, уа длышьҭагәан дыркит. Алым аԥа ақыҭахь дааргеит, аихаҵа изыҟарҵан, днаганы дынҭаркит. Криҿарҵон, кридыржәон, амала аихаҵ дыҭрыжьуамызт. Ақыҭауаа алым аныҟоу ҳәа хьӡыс ирҭеит. Ус аҳ аԥеи иареи еибадырит, ишьҭеибахит. Аҳ иԥа есымша дубар, аихаҵ дадгылан, Аҭҟәеи иареи еицәажәон. Ҽнак Алманыҟәа ҿааиҭит. Уаб иузыҟаимҵо иарбану? Уиҳәа ҽынла аихац аҭыҵра сақәиҭитәлааит, нас уареи сареи ҳазхараҵәҟьа ҳахәмарлап, иҳәеит. Аҳ иԥа иаб иҿы днеит. Даушьҭа, Алманыҟәа, ашҭаҿы ҳаицыхәмарлоит, џьаргьы ҳцаӡом, иҳәан, акыжжыҳәа аҵәыуара далагеит. Ари аниба аҳ ацаԥха иџьаба иааҭиган, Аа, усҭ ацаԥха, уара доужь, Алым аԥа, иҳәеит аҳ. Аҷкәын ахыԥҳа аихацаҿы дааин, ашә аартны Алманыҟәа дауишьҭит. Ҽынла ашҭаҿы ицыхәмаруан аҷкәынцәа, алхәылбыҽха Алым аԥа аихацахь деиҭахынҳәуан. Ас ишыҟаз такәаамҭа цеит. Ари аҩыза ахәмарра хәмарроума, ҳгәы ԥнаҵәеит. Хәԥыҭк ицогьы раҳамызҭгьы, сара иусырҵон ахәмарра бзиаҵәҟьа. Уаб иауҳәарауеи, хәԥыҭк ицогьы ражьицәа иаҳзыҟарҵааит, иҳәан, ҿааиҭит ҽнак Алманыҟәа. Дырҩегьых аҷкәын иаб иҿы днеит. Аҭҵара ҭажьцәа хә-ԥуҭк ицо агьыра ҳзыҟарҵааит ҳәа иеиҳәеит. Хә-ԥуҭк ицо агьыра уаҩ далахәмаруа убахьоума? Алма ныҟәаҳәа мыждак ҳашҭа дықәнагылеит, иҳәан, даамақарит аҳ. Аха аҷкәын иара итәы иаҿаршәникит, нас аҳ адҵа иҭиит агьыра ҟарҵарц. Хә-ԥуҭк ицо агьыра ажьицәа ианыҟарҵа, ахәыҷқәа алахәмаруан. Ус-ус, ԥыҭк аамҭа цеит. Уажәшьҭа ари ҳара иҳахәом, иаҳзыҟарҵааит 20 ԥуҭ ицо агьыра ҳәа ҿааиҭит Алма ныҟәа. Дырҩегьых аҳ иԥа иаб иҟны днеины ус иеиҳәеит. Ани агьыра уажәшьҭа иҳахәом, иласцәоуп. 20 ԥуҭ ицо агьыра ҳзыҟарҵарц адҵа рыҭа ҳәа. Иҷкәын дшиҟәамҵуаз идыруан азы, аҳ ишиҭахымыз адҵа иҭиит дзыҳәаз агьыра ҟарҵарц. Агьыра ҟаҵаны ианаалга, арахь аагашьа рзыҟамҵеит. Аҷкәынцәа ажьираҿы ицан, рхала иаарган, агьыра алахәмарра иалагеит. Ҽнак Алма ныҟәа агьыра ыршәуа дшалахәмаруаз, хараӡа ицәцеит, ишнеиуаз ашҭа илҭаҳан, иакәыршаз агәараанда ҟәыбаса иагеит. Гьырала уаҳа ҳахәмарӡом, иҳәеит ари ахҭыс ашьҭахь Алма-ԥа. Уаб уиҳәа, ашҭа анҭыҵ ацара ҳақәиҭитәырц, мап уцәикуам. Аҳ иԥа иаб иҿы днеит азин илихырц. Амыждара ҳԥеиԥшуеит абри Алма ныҟәа, уажә ииӡбаз закәыхзеи, иҳәан, деицрашәеит аҳ. Аха иҷкәын диҳәо дичо мацара дазааигеит. Аиҩызцәа арха-ҿеҩа еимдырҟьо иалагеит. Ус ишыҟаз акәымкәа, ҽнак Алама-ԥа аҳ иҷкәын ус иеиҳәеит. Абрахь мрагылара шыҟоу дынхоит ӡӷабк, уи леиԥш иԥшӡоу адунеи дықәнамгалац. Ирацәоуп ахацәа рԥар уахь амҩа иқәлахьоу, аха неишьа рзамҭац лааигәа амҩа ркуп адауцәа. Уаҩы драҩрыжьуам. Урҭ рыҩнаҩсан аӡыӡланцәа тәоуп, уааихырссоит. Уара уабгьы акырынтә уи аӡӷаб лахь амҩа дықәлахьан, аха акгьы измырҽеит. Убри аӡӷаб ԥҳәыс дузызгоит. Аҳ иԥа дақәшаҳаҭхеит Алма ныҟәа иеиҳәаз. Алма ныҟәа 20 ԥуҭ ицоз агьыра аашьҭихын, аиҩызцәа амҩа иқәлеит. Адауцәа рҳабла ианалала, хҩеишьцәа адауцәа рахь имҩахыҵит. Асас иеигәырӷьеит адауцәа. Алма ныҟәа, иӡӡозеи, ухабар ҳамбеижьҭеи, рҳәан, рнапы дықәыргыланы аҩныҟа дыҩнаргалац иалагеит. Сара исзыжәузеи, ҳаҭыр пату зқәышәҵаша абри саԥхьагылаҩ иоуп, иҳәан, даацәажәеит Алма ныҟәа. Адауажәқәа аҳ иԥа дҩышьҭырԥаан, рнапы дықәыргыланы аҩныҟа дыҩнаргалеит. Хаха-хымш адауцәа рҿы қьаф руан аиҩызцәа. Аԥшьымш рыҽны ашьыжьымҭан амҩа иқәлеит. Ԥыҭк иныҟәахьан, ԥшьҩеишьцәа адауцәа рҟны инанагеит. Ҳаи, Алма ныҟәа хаҵа, иӡӡозеи, ухабар ҳамбеижьҭеи, рҳәан, адауцәа нарԥылеит. Сара исзыжәузеи, ҳаҭыр пату иқәшәҵа саԥхьагылаҩ ҳәа реиҳәеит Алма ныҟәа. Адауажәқәа аҳ иԥа дҩышьҭырԥаан, рнапы дықәыргыланы аҩныҟа днаргеит. Хаха-хымш адауцәа рҿы қьаф руан аиҩызцәа. Аԥшьымш рыҽны ашьыжьымҭан амҩа иқәлеит. Ԥыҭк иныҟәахьан, бжьҩеишьцәа адауцәа рҟны инанагеит. Уаҳзырбаз Аллаҳ ҳикәыхшоуп, Алма ныҟәа, уаҳзаазгазеи? Рҳәан, адауцәа рысасцәа инарԥылеит. Сара исзыжәузеи, ҳаҭыр пату иқәшәҵа саԥхьагылаҩ ҳәа реиҳәеит еиҭах Алма ныҟәа. Адауажәқәа аҳ иԥа дҩышьҭырԥаан, рнапы дықәыргыланы аҩныҟа дыҩнаргалеит. Ҿык-бзык иазамҳәо афара-ажәра ҟарҵеит, патула иныҟәыргеит, хаха-хымш адауцәа ирҭан аиҩызцәа. Аԥшьымш рыҽны ашьжьымҭан Алма ныҟәа ус иҳәеит. Саԥхьагылаҩ шәара шәҿы даансыжьуеит. Гәынҷыхьажәак шәа шәҟынтәи ианааиаҳа, шәыуа-шәаџь сҳәо дыҟамкәа шәықәысхуеит. Сара хымчыбжь рышьҭахь схынҳәуеит, ҳәа реиҳәеит. Амҩа дықәлеит Алма ныҟәа. Дцо-дцо дышнеиуаз, аӡыӡланцәа рҳабла дналалеит. Аԥхьа длықәшәеит Ӡыӡлан Ӡааҳкәажә, аӡыӡланцәа қәрала иреиҳабыз. Илызгәамҭаӡакәа лааигәара днеин, лгәы дагәӡит. Уара угәазымҭаз сыбла лашара амбааит, ушьҭа ԥсы змырҳаз слымҳа дагәахааит. Иахьада ҳара ҳганахь ауаа ссақәа ықәнамгалаӡацт, уаҳзаазгеи? Лҳәеит Ӡыӡлан Ӡааҳкәажә. Алма Ныҟәа илзеиҭеиҳәеит иара хықәкыс иамаз, нас лыҩныҟа дналыԥхьеит. Жәамш инарзынаԥшуа, ӡыӡлан дылҭан иара. Сзықәшәазоуп, уи аӡӷаб блахкыга думоукәа ушымцо збоит, сцаны иузеилыскаауеит лгашьас иамоу, лҳәан, ӡыӡлан Ӡаҳкәажә дцеит. Хаха-хымш лхабар ыҟамызт. Еилылкааит аӡӷаб уахи-ҽни дшырыхьчоз, зны-зынла ԥшахьырсра ҳәа дышдәылыргоз, убасҟан лымҵарсра шауаз. Ари зегьы еилкааны, даныхынҳә ӡыӡлан Алма Ныҟәеи лареи аӡӷаб лымҵарсра рҽазыҟаҵара иалагеит. Дук хара имгакәа, ӡыӡлан дицырхраан аӡӷаб дымҵаирсит Алма Ныҟәа. Уи ашьҭахь хымш иԥсы ишьон ӡыӡлан Ӡаҳкәажә лҿы, нас имҩа дықәлеит. Уи аамҭаз аҳ иԥа дуцәа рҟны дыҟан. Аԥхьа бзиа дныҟәыргон, афара-ажәра игдырхомызт, аха Алма Ныҟәа иаара аҿҳәара ианахыԥа, адауцәа рысас игәхьаа рымкуа иалагеит. Азныказ ифатә иагдырхит, ашьҭахь зынӡа даԥырырхырц рыӡбеит. Алма Ныҟәа аӡӷаб блахкыга диман дахьаауаз, аҳ иԥа иакәын хәыцырҭас имаз. Дхынҳәны аара дшаҿу адауцәа ргәы рҽаниҵарц, 20 ԥуҭ ицоз агьира мҩаниҵеит. Ишнеиуаз рҳаблаҿы икаҳаит. Агьира адгьыл ианықәҳа, адауцәа рыҩнқәа аахыџ-хыџит. Алма Ныҟәа даауеит рҳәан, адауцәа иаразнакала дыркәабеит, дыршьышьит, аҳ иԥа акриҿарҵеит. Угәы шынҳархаз Алма Ныҟәа иаумҳәан ҳәа ииҳәеит. Алма Ныҟәа данааи, адауашәқәа неиԥылан, иааигаз аӡӷаб рнапы дықәыргылан аҩныҟа дыҩнаргалт. Аӡӷаб лыхьӡала адауцәа ачара руит. Бжьаха-бжьымш шәаҳәаран, кәашаран. Ачара анеилга, аиҩызцәа рышьҭахьҟа амҩа иқәлеит. Аиҩызцәа аӡӷаб дрыман рқыҭаҿы иахьаазгьы, бжьаха-бжьымш чаран, гәырӷьаран. Аҳ иԥа иԥҳәыси иареи анцәа ишиҳәара инхеит, инҵит. Алама-ԥагьы уаанӡеиԥш ҩызара рзиуан. Абас ишыҟаз краамҭа ҵит. Ҽнак аҳ иԥа Алма Ныҟәа иахь ҿааиҭит. Сара абзиара сзууит, уаргьы абзиара узызур сҭахуп, иҳәеит. Сара сзы абзиара ҟауҵар уҭахызар, абнахь соушьҭ, иҳәеит Алма Ныҟәа. Ус уара иануҭахха, ухы уақәиҭуп. Мҩамш уқәлааит. Исымоу исыхӡу уналаԥшны иаауҭаху га, иҳәеит аҳ иԥа. Сара акгьы сҭахӡам, иҳәеит Алама-ԥа. Аиҩызцәа абзиараз ҳәа ааибырҳәан, Алма Ныҟәа абна днылашәкәа дцеит. Нас, ишәгәаԥхама алакә? Ааи. Ааи. Аҟәыбҷақәа шәара.